ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi RAB gihangayikishijwe na bamwe mu borozi b'ingurube barenga ku mabwiriza bahawe bakagurisha ingurube zirwaye indwara izwi nka rouge. Ingurube mu minsi ishize nibwo RAB yatangaje ko hari icyorezo cyagaragaye mu ngurube zo mu turere twa Nyagatare, Kirehe, Kicukiro, Gasabo na Rwamagana. Yasabye ko abo borozi kuba bitonze ingurube zirwaye zikavurwa, izitarwaye zikabanza gutegereza kugeza icyorezo kirangiye. Icyakora iki kigo cyatangarije Rwanda Today ko hari aborozi bari kugica muri humye bakagurisha ingurube zabo birinda ibihombo, ibintu bishobora gushyira ubuzima bw'izindi ngurube mu kaga ndetse n'ubuzima bw'abantu barya inyama zazo. Umuyobozi mukuru w'ishami ry'ubushakashatsi mu bworozi no gusakaza ikoranabuhanga muri RAB, Dr Fabrice Ndayisenga, yavuze ko aborozi bakomeje iyo myitwarire amatungo yabo ashobora gushyirwa mu kato. Yavuze ko nubwo iyi ndwara ivurwa igakira, hari aborozi batabikora ndetse n'ababikoze ntibubahirize inama zatanzwe n'abaganga b'amatungo. Ndayisenga yavuze ko imiti ivura iyo ndwara iboneka mu turere twose kandi guverinoma yatangije uburyo bwo gusuzuma no gukingira ingurube. Yavuze ko hari umugore bari gukurikirana wagurishije ingurube ze mu karere ka Rubavu kandi zaranduye nyuma y'uko imwe mu zo yari atunze ipfuye. Indwara ya rouge y'ingurube izwi nka swine erysipelas cyangwa se rouge d'époque iterwa n'agakoko kitwa Luciopacti. Ingurube yafashwe ikabigira umuriro mwinshi, igacika intege, ikagira ibibara bitukura ku ruhu, igahumeka nabi, amatwi akirabura, ikanga kurya no kunywa amazi, ikabyimba mu ngingo, ikananirwa no kugenda. Ibi akenshi bikurikirwa n'urupfu. Ingurube ipfuye ikaba itaribwa ahubwo ikaba itabwa.